Mingawon ko nimo. Yeah! Pag ako'y umalis na. Aww. Oo. Huwag na may video, B. Ay, ito alam ko to, padayon lang. Ayan. Patito Sikat kaon yan. ka diha. Kaon na diha. Ah, kaon ka na. Kumain ka na. Pwede rin kaon ka diha. Pagkaon na. Kaon na diha, oh. Same lang yun. Nek ka. Kaon ka diha. Kaon ka diha. Pwede rin yun. Lami kaayo ka storya. Wow, lami kaayo ka storya. Parang Lami kapag... kaayo ka istorya. Ano? Lami kaayo ka istorya. Lami kaayo ka storya. Lami kaayo ka istorya. Panay chismes. Sunod na pudta. Yes. Sunod na pudta. Sunod na pudta. Naari ko diri. Oh, naara ko diri. Naara ko diri. Yung isa. Ayoko nun ba yung isa? Bakit? Speak like a local Bisaya expert. Maujud. Maujud. Tama ba? Maujud. Maujud. Kapuya. Akala mo talaga lokal. Pag sure, uy. Perfect. Pag sure, uy. Pag sure, uy. Yan. Yawa. What the heck? Pwede yung what the heck na. What the heck? Atay. Bugo. Bad yan. Paano yung sabihin? Buga. Bugo. Parang local yun, sir. Bugo. Disappointed. Kuyawa. Kuyawa ka. Kuyawa na talaga yun. Kuyawa. Kuyawa. Laina uy. Laina uy. Perfect. Perfect. Ngani. Gani. Ngani o gani. Mana. Perfect. Kakabisaduhin ko to, boy.